Makalima'na kukua tabe' lako taruk bulaan lindona bulan, lolo sumanikna barena allo. Inde to mangka dipile laksa, ditonno bua kayu matasak. La ullapa-lapai te mai tondok, ullopianni te daenan, dikua natontong salipapan. Bapak Bupati Toraja Utara, siman sia io kalambu'na te mai anggota DPRD Kabupaten Toraja Utara, sia tabe' lako mintu' sanga io kalambu'na lan te nalili' Kabupaten Toraja Utara, sia siman lako te mai to sikambi' angku melo langi' umpabintinni te mai bisara kapadanganna, la sa'buran majelis gereja, pastor, ulama, tominaa ke denni ma'joren, siman lako te mai barana' kalando, lamba' layukna te mai pangleon, te mai tolangan dipekutanai, kendek dipapelei, ke bendanni te mai bongana gau', ke tunannangi te mai salekona sangka' lan te lepongan tondok. Kumua tabe' tasibalapa' musangatusa sitata nangga mairi', la umpaupu' langngan pa'kalolokanna diona te misa' patiran sangka' alukna bangunan banua, la umpaupu' te langngan kurrean sumanga', polean paraya, lan te sa'buran tallu rarana sa'buran to Merok, lako keluarga Ne' Pini tu la ullolok tombi saratuna lan te ma'allo totemo. Hei, angga to limbong. Diomo te pa'lesu bulanna alukna bangunan banua to tasik umbone-bone, diomo te sangka'na tallu rarana ada'na kamerokan. La langngan pakaninniana ma'belo ma'dio te bumbung kalua'na daenan dipotande penanda bisara. La inde genai te la ma'timbo lako doti langi'. Diomo te pa'lesu bulanna daenan diposangka' alukna bangunan banua dio te ada'na tallu rarana dio te sangka'na kamerokan. La langngan la umpabendan pembala-baran inde mai to naria suru'. La ende inde la umpatunannang kapemalaran, kumua den upa' napongka' paraya napoparaya, naupu' lolokna pembala-baran nasundun pendaunanna kapemalaran. Oi, natontong langngan masakke situntun tua. Madarinding sikande paraya Puang la urrendeng tampona limbong, la umpalayanni rengke sapanna minanga lambe', natontong susi tonna nene'na ra'dan susi tonna to dolo kapuanna. Hei, inang pemponna nene'na nasituran-turananni, inang senga' ia ke londong, inang laen ia ke saungan. Tang mutirorika tau tae' kamu belelei. Inang senga' oninna londong. Inang laen garente nasaungan lolo minna gamaranna. Lako kasalle barinti tiroi-tiroi lako. La kikua dao mai te pa'ni to bisara dao mai te pandu pa'ulianan. Anggammu to limbong dio te ballaran nampa' di te bukapa angga to tasik umbone-bone dio te rantean tuyu di borong siganna. La lamba' kola kayu anak kasalle barinti. To tama tuga' pako, to tama solo', to tiumba ko ulunna salu, to ombo' kolo, au mai tiparintingna minanga lambe'. Dio mai kakendenan kulla', dio mai kalambunan allo. La lamba' kola kayu anak kasalle barinti. Rapa' tallang pako dio te ma'ballaran nampa' timbi bulo mapapa pako dio te ma'rantean tuyu. La sitonda balea, inde mai alukna bangunan banua, la sisonda silolloan inde sangka'na tallu rarana diong alukna bangunan banua sangka'na kamerokan la bendan pembala-baran la tunannang kapemalaran inde to sangkaponan tau inde to ma'rapu tallu. Kumua den upa' nalangngan tang beluakan nagendeng tang bessalisian, langngan tang narotoi bombang tang intokan ola-ola. Hei, La susi tonna nene'na nene' dipopasa' tarampakna. Te tuturan-turan dipotammuan lu babana. Pasa'na pulo mapapa tammuanna tau kambang buda. Lan te nalili' padang di Kalua, lan te tondok to rombe aona. Padang nabendanni sia nene' Pong Tompo pa'gantiananna. Oe, tang missaringa tau tae' kami beneli ia to sanga basse. Nene' diponene' to untemme sule sau' angin to umpamole. Talimpuru padang di Lu, tonna palutu tombang padang di Seko, tonna paembong bala' tana padang di Rongko. La kukua lalang la sangawenda kendek sang basse belalang, lako to mangka dibilang sa digente' pandulu, napatarui tu jona acara lagi.